Okay guys, so after I finish first on the Genesis chapter 11, chapter 10, sorry. So I want to recite about the Genesis on chapter Genesis on chapter 11. Yes, Genesis on chapter 11. Okay. Pada hari ini Injil akan memberitakan tentang fasa kejadian yang ke-11 lagi. Fasa kejadian yang ke-11 iaitu tentang kejadian yang ke-11 iaitu tentang Menara Babel. Menara Babel. Okey. Menara Babel. Okey, iaitu adapun seluruh bumi satu bahasanya dan satu logatnya. Okey. Adapun seluruh bumi satu bahasanya dan satu logatnya. Okey, maka berangkatlah mereka ke sebelah timur dan menjumpai tanah daftar di tanah Sinir, lalu menetaplah mereka di sana. Mereka berkata kepada seorang yang lain, marilah kita membuat batu bata dan membakarnya baik-baik. Lalu bata itulah yang dipakai mereka sebagai batu dan tergala-gala sebagai tanah liat. Juga kata mereka, marilah kita dirikan bagi kita sebuah kota dengan sebuah menara yang puncaknya sampai ke langit, dan marilah kita cari nama supaya kita jangan terserak di seluruh bumi. Lalu turunlah Tuhan untuk melihat kota dan menara yang didirikan oleh anak-anak manusia itu. Dan ia berfirman, mereka ini satu bangsa dengan satu bahasa untuk semuanya. Ini barulah permulaan usaha mereka. Mulai dari sekarang, apa-apa yang mereka rencanakan tidak ada yang tidak akan dapat terlaksana. Okey, ini adalah perkataan daripada Tuhan. Okey, apabila mereka melakukan segala pekerjaan, semuanya tidak akan terlaksana. Okey. Baiklah kita turun, pada fasa yang ke-7, kerana baiklah kita turun dan mengacau balaukan di sana bahasa mereka sehingga mereka tidak mengerti lagi bahasa masing-masing. Demikianlah mereka diserakkan Tuhan dari situ ke seluruh bumi, dan mereka berhenti mendirikan kota itu. Itulah sebabnya sampai sekarang nama kota itu disebut Babel, kerana di situlah dikacau balaukan Tuhan bahasa di seluruh bumi, dan dari situlah mereka diserakkan Tuhan ke seluruh bumi. Okey, keturunan Sem. Inilah keturunan Sem. Okey, setelah Sem berumur 100 tahun, dia memperanakkan Arpachshad 2 tahun setelah Eber itu. Sem masih hidup 500 tahun setelah ia memperanakkan Arpachshad, dan ia memperanakkan anak-anak lelaki dan juga perempuan. Setelah Arpachshad hidup 35 tahun, ia memperanakkan Shelah. Arpachshad masih hidup 403 tahun setelah ia memperanakkan Shelah, dan ia memperanakkan anak-anak lelaki dan juga perempuan. Setelah Shelah hidup 30 tahun, ia memperanakkan Eber. Setelah masih hidup 403 tahun setelah ia memperanakkan Eber, dan ia memperanakkan anak-anak lelaki dan juga perempuan. Setelah Eber hidup 34 tahun, ia memperanakkan Peleg. Eber masih hidup 430 tahun setelah ia memperanakkan Peleg, dan ia memperanakkan anak-anak lelaki dan juga perempuan. Setelah Peleg hidup 30 tahun, ia memperanakkan Rehu. Peleg masih hidup 209 tahun setelah ia memperanakkan Rehu, dan ia memperanakkan anak-anak lelaki dan perempuan. Setelah Rehu hidup 32 tahun, ia memperanakkan Serug. Rehu masih hidup 207 tahun setelah ia memperanakkan Serug, dan ia memperanakkan anak-anak lelaki dan juga perempuan. Setelah Serug hidup 30 tahun, ia memperanakkan Nahor. Serug masih hidup 200 tahun setelah ia memperanakkan Nahor, dan ia memperanakkan anak-anak lelaki dan juga perempuan. Setelah Nahor hidup 29 tahun, ia memperanakkan Terah. Nahor masih hidup 119 tahun setelah ia memperanakkan Terah, dan ia memperanakkan anak-anak lelaki dan juga perempuan. Setelah Terah hidup 70 tahun, ia memperanakkan Abram, Nahor dan Haram. Inilah daftar keturunan Terah. Inilah pada fasa yang ke-27, inilah keturunan Terah. Terah memperanakkan Abram, Nahor dan Haran. Dan Haran memperanakkan Lot. Ketika Terah ayahnya masih hidup, matilah Haran di negeri kelahirannya di Ur Kasdim. Abram dan Nahor kedua-duanya kahwin. Nama isteri Abram ialah Sarai, dan nama isteri Nahor ialah Milka. Anak Haran, ayah Milka dan Yiska. Sarai itu mandul, tidak mempunyai anak. Lalu Terah membawa Abram, anaknya serta cucu-cucunya Lot, iaitu anak Haran, dan Sarai menantunya, isteri Abram, anaknya itu berangkat bersama-sama dengan mereka dari Ur Kasdim untuk pergi ke tanah Kanaan. Lalu sampailah mereka ke Haram dan menetap di sana. Di sana umur Terah ada 205 tahun, lalu ia mati di Haran. Begitulah tentang fasa kejadian yang ke-11, iaitu berkaitan tentang daftar keturunan manusia
Okey, dan juga tentang firman Tuhan tentang Menara Babel. Okey, tentang Menara Babel yang terdapat di sekitar kota. Okey, dan Tuhan sendiri berfirman bahawa dia akan mengacau-balakan segala perancangan yang dibuat, okey, tanpa persetujuan daripada Tuhan sendiri. Okey, ini adalah janji dan juga firman daripada Tuhan. Okey. Baiklah kita turun dan mengacau-balakan di sana bahasa mereka sehingga mereka tidak mengerti lagi bahasa-bahasa mereka. Okey. Dan juga tentang fasa tentang keturunan Sem. Okey, Arpachshad dan berapa jumlah umur mereka hidup pada masa itu. Okey. Itulah tentang fasa kejadian ke-11. Semoga Tuhan sentiasa menyayangi dan memberkati kita selalu. Amin.